Un balbuzard solitaire planait dans le ciel, attiré par le reflet d'un poisson dans les hauts fonds. En amont, un banc de bébés tarpons passa, eux aussi, avec leur déjeuner en tête. Près de là, un héron blanc était planté, royal, sur une patte, dans l'arbre même où les deux garçons avaient accroché leurs chaussures avant de rejoindre l'épave à la nage. Il y a 15 jours, j'ai vu un crocodile par ici. Un de 3 mètres, lança le demi-frère de Béatrice. Excellent. Et c'est maintenant que tu me le dis, fit Roy en riant. À vrai dire, il se sentait en totale sécurité. Le bras de mer était d'une beauté incroyable et sauvage, un sanctuaire caché à 20 minutes à peine de son jardin. J'aurais pu découvrir cet endroit tout seul, se dit Roy, si j'avais pas perdu autant de temps à traîner ma nostalgie du Montana derrière moi. C'est pas des crocos qu'il faut s'inquiéter, dit le garçon, mais des moustiques. Tu as déjà amené Béatrice ici? Rien qu'une fois. Un crabe bleu lui a pincé le gros orteil et point trait. Pauvre crabe, fit Roy. Ouais, c'était pas joli joli. Je peux te demander quelque chose? Tout sauf mon nom, répondit Doigt de Mulet. J'en veux pas et j'en ai pas besoin. Pas dans le coin. La question que je voulais te poser, poursuivit Roy, ça concerne toi et ta mère. C'est quoi le problème? Je sais pas. On n'a jamais accroché, fit le garçon terre à terre. Ça fait longtemps que je me prends plus la tête avec ça. Roy trouva ça dur à avaler. Et ton vrai père? Je ne l'ai jamais connu, dit-il en haussant les épaules. Je l'ai même pas vu en photo. Roy ne savait quoi dire. Aussi laissa-t-il tomber le sujet. En aval, une turbulence agita l'eau et une demi-douzaine de poissons argentés, de la taille d'un cigare, sautèrent à l'unisson, tâchant d'échapper à quelques prédateurs affamés. Cool, les voilà. Le demi-frère de Béatrice montra du doigt le sillage en V. Il se jeta à plat ventre et donna l'ordre à Roy de le saisir par les chevilles. Pourquoi faire? Grouille, mec, allez! Roy, lui ancrant les pieds, Doigt de Mulet se poussa par-dessus le bord de la cabine jusqu'à ce que son torse malingre surplombe le bras de mer. Me lâche pas! Cria-t-il, allongeant ses bras bronzés jusqu'à toucher l'eau du bout des doigts. La prise de Roy commençant à glisser, il bascula en avant, pesant de tout son poids sur les jambes du garçon. Il s'attendait à ce qu'ils tombent tous les deux à l'eau, ce qui n'était pas grave, tant qu'ils ne se prenaient pas un banc d'huîtres. Ils arrivent! Prépare-toi! Je te tiens! Roy se débrouilla pour tenir bon, en sentant le garçon se propulser. Il entendit un grognement, une éclaboussure, puis un waouh de triomphe. L'agrippant par les passants de sa ceinture, Roy le tira en arrière et le ramena en sécurité sur la cabine. Doigt de Mulet se renversa sur le flanc, puis se redressa, rayonnant, les mains en coupe devant lui. Jette-moi un coup d'œil là-dessus, dit-il à Roy. Il tenait un poisson frétillant qui étincelait comme du chrome liquide. Comment avait-il attrapé un aussi petit fantôme glissant dans l'eau et à main nue? Roy n'en savait rien, même un balbuzard aurait été impressionné. Alors, c'est ça un mulet, fit Roy. Ouais. Le garçon sourit fièrement. C'est de là que vient mon surnom. Tu fais ça comment exactement? C'est quoi l'astuce? La pratique, répliqua-t-il. Et fais-moi confiance, ça vaut tous les devoirs. Le poisson scintillait, bleu et vert, en tressautant entre ses mains. Le tenant au-dessus de la surface, le garçon le lâcha dans l'eau. Le mulet amérit avec un léger floc et disparut dans un remous. Bye, petit mec, fit le demi-frère de Béatrice. Nage vite. Plus tard, après avoir barboté jusqu'au rivage, la curiosité de Roy l'emporta. Il s'entendit demander « Bon, tu peux me le dire maintenant. Qu'est-ce qui se passera ce soir chez maman Paula ?» Doigt de Mulet, qui faisait tomber un escargot de l'une de ses baskets neuves, lui lança un regard malicieux. « Il n'y a qu'une façon de le savoir, fit-il. Être sur place. » Roy, assis en tailleur sur le plancher, contemplait l'affiche du cow-boy du rodéo de Livingstone. Il aurait aimé être aussi brave qu'un champion chevauchant un taureau, mais il ne l'était pas.